תודה, שבור, תודה. מרסי אתה השם, מפגיש אותנו, תודה דה לבית כנסת. מרסי פור לה... יפה, תודה למזגנים, תודה לחשמל, תודה. מרסי השם פור אלקטריסיטה. הכיסא שיושב עליו, אמרתי תודה, תודה. מרסי בוקו, השם. תודה רבה, השם, גראסיס השם, דנקי השם, ספסיבס השם, שוקרן השם. תודה, תודה, כשבוך על הרמקול, על המיקרופון, הרמקולים, על החשמל, על הכל. תודה, תודה שאנו, אתה מפגיש אותנו. תודה על המוזיקה היפה. שקרה, תודה, אמרם סגינה שיהיה, שהוא זכה אותנו. תודה לריקודים. איזה השגעה של השם. אמרתי את זה, כשבוך, שהשם התחיל להנהיג לי, בכל שיעור, לפני השיעור יש ריקודים. זה מתנה זאת, זה ממש, זה השם. זה לא יודע, זה, לא יודע איזה תודה כבר זה, צריכים לכתוב איזה תודה חדשה. ממש, זה השם, לפני שיעור, לכל שיעור שלי יש ריקודים. זה משהו, זה השם. תודה על הכל, תודה השם. איזה מטומטם, כבר צועקים קנה דגי נוי, דגים של נוי. אז הוא מבקש מהמוכר שידריך אותו מה הטיפול שלהם. אתה שם חמישה גרגירים כאלה פעם בשבוע וזהו, זה כל הטיפול. כן, זהו. מה ניתן להם לשתות שם? זה סבלה, זה ג'וקים. Je leur donne les graines. Ah, maman, il m'a sorti. Il leur a dit, ils ne boivent pas. Et c'est comme ça. Il y a un radin. Il y a un radin. Il y a un radin. Je te dis, je te dis, le jour de l'anniversaire de sa famille. Mazal tov, je te dis, Mercedes, la souva. Je te dis, je te dis, je te dis, je te rappelle de la Mercedes jaune que tu as vu dans la vitrine. Ken, ken. Oui, je me rappelle. Ken, zoti, ken, jam, souva, Mercedes, ken. כן, אני זוכרת, כן, כן, אני כבר... אז קניתי לך מברשת שיניים באותו צבע. אני אשתה עם ברוסדון להם כולך. איזה הפתעות. איזה הפתעות. אני רואה שלא צחקתם, אני צריך לספר עוד... לא צחקתם מספיק. כמה אתה מהשם, בוא שלא תודה לך על הבדיחות, תודה לך על החיים היפים שאתה נותן לנו, חיים היפים המתוקים, חיים היפים. זאת חוקת התורה, לא כתוב זאת חוקת הפרה, זאת חוקת התורה, חוקת התורה. התורה זה עץ החיים, עץ החיים הם מחזיקים בה, תורה קדושה, ש... גמרא בקידושין אומרת, בראתי יצרה, בראתי תורת תבלין, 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 תבלין. גמרא, תלמיד בקידושין, היא דיקה... שהתורה הקדושה היא התרופה נגד היצרה. אז כתוב מסילת ישרים, גם בבתר כתוב, גם כן. זה קריא במסילת ישרים, בשמה דה ג'וסטה, אוסי דן התלמיד. בעל מסילת ישרים אומר, l'auteur du Messie de Charim, du chemin des Juifs, Al Tachevu, le Ramchal, il dit, Sheyesh od derech litpater ma'etzra. Ne pensez pas qu'il existe un autre moyen de se défaire de la Torah Kedosha. Ou un autre conseil, il n'y a que la Sainte Torah Kedosha. Parce que le mauvais penchant, Uzaken Beksil, il est vieux et bête. Azim Adam lo yachacham u'ilech acharei haksil hazeh. Et si un homme n'est pas intelligent, non, il va se trouver à suivre cet imbécile-là. Comment est-ce qu'un homme devient sage? C'est qu'en connaissant la Sainte Torah qui est remplie de sagesse, que Hachem donne la sagesse, la compréhension, la connaissance. כתבתי בפירוש על הסידור שאני אוכל לתוך פירוש הסידור. כתבתי, סלח לנו אבינו, למה צריכים סלח לנו? Dieu, pardonne-nous notre père.
כבר נענשנו בזה שחטאנו. שהרי אם היה לנו דעת, לא היינו מזיקים לעצמנו וחוטאים. אדם שחוטא הוא מזיק לעצמו. אדם כיפות, יספה דמעה ללימם. ככה כתבתי. כמו שאני אקריא. אדם, יש לו דעת, הוא יזיק לעצמו? מי מזיק לעצמו? טיפש. כל חזית, אתה מזיק לעצמך. כל עוון, אתה מזיק לעצמך. chaque faute, tu te fais du mal à toi-même. Tu t'abîmes. Je t'abâche, Moulad, et c'est Tov Hashem. Sois-le pour l'éternité. Tu as la Torah, que tu as la Torah. Tu as la Torah. Tu as la Torah. Que son nom soit loué pour l'éternité. C'est pourquoi chacun doit savoir. ברוך השם היום דור שלנו זה דור קל מאוד, יש ספרים מנוקדים, יש שירות, אפילו אדם לבד יכול ללמוד, יש היום ללמוד גמרא קדושה, שהיום כל פעם יצא מפרשים חדשים, קלים מאוד, כל שקט שברוך השם יש בכל מקום יש שיעורים, בכל מקום יש ישיבות, ברוך השם אשרינו, אשרינו, que notre part elle est bonne. Tabash Moulad. Que son nom soit loué pour l'éternité. Qu'est-ce qu'on va faire dans le Ebeti Humash, non? Midrashim. Ebeti Humash Midrashim, Tada. Tada, Kshbohu, Shevet Ali Tassefer. Merci Hachem que tu m'as amené ce livre. Babash Tashavua. Mamash. Véritablement. T'akorev, t'aloma amish, c'est katouf. T'as roché, vous l'avez. On lit ce livre, mais on n'y croit pas. Mais d'abord, Aam, be Elohim ou be Moshe. Ils ont dit. Lama elitunu mi Mitzrayim. Ils ont dit, le peuple, à Moshe et à Dieu. Pourquoi vous avez fait sortir des choses? Ah, je suis dit, je peux vous dire. J'ai cru que c'était une blague. Voilà, il y a une blague là. J'ai oublié qu'il y avait une blague là. Am Israël, on vient de Moshe. Maman, il est tout le monde Mitzrayim. Matomel, Matemotim, Michel Mitzrayim. Matomel. Vous dites, vous voulez rester en Égypte? Matomel. אתה קורא, אתה אומר, מה זה כתוב, אולי זה לא כתוב, אולי... תולי, תודי, מה אתה אומר? אנחנו לא מבינים מה שכתוב. למה אלותונו ממצרים למות במדבר? למה ימותו? כי אין להם. כי אין להם. ואין מים, מה אתה אומר? נפשנו קצה בלחם הקלוקל. נתחם? Elle est... Shalom, elle est arrivée à son maximum à cause de ce pain léger là. Nous dit Rashi HaKadosh. Pourquoi est-ce qu'ils ont appelé ça le pain cloquel? Ce mauvais pain. Parce que du fait que la manne elle était aspirée dans les membres, c'est-à-dire qu'elle était cloquée. La manne qui mangeait, la nourriture. Atid aman azé, shitpah bimeinu, bimeinu. Kloumi yashi lidusha, shimachnis velo motzi. Et bon, inshallah. Maître du monde. Mano mal, c'est katoub, non? C'est écrit. Katoub ahumash, tola kdosha. La manne avait une particularité que quand on a mangé, il n'y avait pas de déchets. Il n'y avait pas besoin d'aller aux toilettes. Bdibou, mémé, b'elokim, b'moshe. Ils ont parlé à qui? À Dieu et à Moshe. Il y a beaucoup de midrashim d'explications. Il nous pose la question, le midrash. Pourquoi est-ce que Dieu s'est mis en colère sur Israël dans le désert? Ella. לא נטרד אדם הראשון מגן עדן, למה השם ברוך שם את האדם הראשון מגן עדן? למה הוציאו אותו מגן עדן? למה? אלא על כפיית טובה. שנאמר, ויאמר האדם, האישה אשר נתת עמדי. אדם, le premier homme du paradis, על מה השם ברוך זרק את
Pourquoi ? Parce que Adam, il a dit, pourquoi est-ce que tu m'as donné cette femme-là que tu m'as donnée, c'est elle qui m'a fauté. Parce qu'il a été ingrat. Et même de la même manière, Dieu se met en colère contre eux que à cause de leur ingratitude. למה נטרד העם במדבר? למה כעס השם בך על הכעס על עם ישראל? Pourquoi est-ce que Dieu s'est mis en colère contre le peuple d'Israël? מדברים. אבל אתם זוכרים טוב, לא? אתם זוכרים טוב שאני תמיד אומר שהתורה זה לא ספר סיפורים. Vous vous souvenez que je dis toujours que la Torah c'est pas un livre d'histoire, c'est pas un livre de contes. זוכרים? La Torah, ce n'est pas un livre d'histoire. Non, ça fait l'histoire. Moi, je n'apprends même pas sur ce qui s'est passé. Moi, je cherche à apprendre pour moi. Que chacun apprenne à ne pas être un pleurnicheur. Qu'on prenne la décision aujourd'hui. Véritablement. Décider aujourd'hui. Comme je suis zoché pour l'autre. Que tous ceux qui méritent aujourd'hui de nous entendre, de tout l'endroit où vous trouvez, de prendre la décision aujourd'hui, je déracine et je vais faire la guerre pour déraciner la gratitude qu'il y a dans moi, que dans ma vie entière, je ne sois pas quelqu'un qui méprise le bien qui m'est fait, que je sois quelqu'un qui reconnaisse le bien qu'on fait. Je remercie pour tout. Tout le temps, je me mets à penser à me dire sur quoi j'ai pas encore dit merci. C'est sur ça que je dois penser toute la journée. De se dire chaque jour, j'ai pas encore dit merci. Sur quoi j'ai dit merci? Sur quoi véritablement j'ai dit merci? Sur quoi j'ai eu le temps encore de pouvoir me remercier? J'ai pas eu le temps encore, j'ai pas suffisamment remercié. C'est rien que ça, de déraciner véritablement de soi. Ce mauvais attribut. Il fait du bien, il fait du bien. S'il y a une chose qui ne va pas comme il veut, là, il méprise le bien qu'il fait, il est pas reconnaissant, il est triste, déjà il se met à parler, à se plaindre, à jeûner, il se met à pleurnicher, à se... De ne pas être quelqu'un qui ne reconnaît pas le bien qu'on lui fait, mais d'être quelqu'un qui reconnaît ça. Tout le temps, encore merci. Vraiment. Véritablement. Il y a le Midrash Rabba qui écrit, il leur a dit, le Saint béni soit-il, la Tova que j'ai amené à vous, le bien que j'ai amené sur vous, sur le bien que j'ai amené sur vous, sur ça vous vous mettez en colère pour moi. Vous êtes venus dans le désert et je vous ai nourri avec la manne pendant 40 ans. Vous n'avez pas eu besoin d'aller aux toilettes. Imaginez maintenant des millions de personnes dans le désert pour aller aux toilettes. Comment est-ce qu'ils auraient fait dans le désert? S'ils devaient sortir à chaque fois. Hachem dit, avec le cadeau que je vous ai fait, dans le bien que je vous ai fait, sur ça vous mettez en colère. Il y a plusieurs explications de Midrashim. Qu'est-ce qu'il écrit dans sa Torah? Il a envoyé les séraphins, le peuple, les serpents,
Amram Israël. Les serpents qui ont mordu, et il y a beaucoup de gens qui sont morts du peuple. Lama davka tanahashim? Quoi spécialement et précisément les serpents? Midrash omer. Alors même ça, le Midrash il explique. Amak shbukhu le Moshe. Il a dit le maître du monde à Moshe. Zeh simanim alalu nahash umtsora. Ces deux signes-là, le serpent et la lèpre, il y en a un qui est à toi. Et d'abord, l'âme est Elohim ou bien Moshe. Il a parlé. Et Hashem ba'am et anhashim. Ou mishu medaber ba'atzmecha, ben Moshe, ben Moshe Rabbeinu. Loke betzara'at, Neymar al Miriam. Hashem ba'am Moshe, il est Miriam Tzora'at. Il sera touché par la lèpre, comme ça s'est passé avec Miriam, qui a parlé sur Moshe, touché par la lèpre. Dibro al Hashem, celui qui parle sur moi, Hashem, là j'envoie les serpents. Pourquoi? Mara'a li palame ben Hashim. Pourquoi est-ce qu'Hashem, il a vu que c'était, il voulait entre guillemets faire payer cette dette avec les serpents? Parce que le serpent lui-même, il a commencé à faire du Lashonara. Mais d'abro al Lashonara, la Kachbochou. Aussi, faire du Lashonara, la Kachbochou. Alors va venir le serpent il para, qui va commencer la shonara, il va lui-même faire payer à ceux qui parlent la shonara. Autre midrash. Il y a un autre midrash. Midrash Tanhuma. Midrash Tanhuma. Midrash Tanhuma. Pourquoi est-ce qu'ils ont été punis par les serpents? Pourquoi? Parce que le serpent en bien qu'il peut manger. Le serpent, il peut manger. Et eux qui ont mangé, ce n'est pas que les matamim, arbe, kol suga matamim chez moi. C'est comme de la poussière. Et eux, okay. Ils avaient de la banne. Ils avaient tous les goûts du monde. Neymar va être lahem elatam, abatam yevi lahem. Pour eux, c'était comme rien. Autre que tout pasuk, c'est 40 shana Hashem lokecha imach lo hasar ta dabar. Hashem il leur a donné pendant 40 ans. Ils ont manqué de rien. Shochel minim arbei ubefiv ta'am ehad. Il parla à meochlim man ehad b'ta'amim minim arbei. Il viendra le serpent qui mange toutes sortes de choses, mais qui n'a un seul goût. Il va qui mange une seule chose et qui ont tous les goûts. Lui qui peut manger tout et n'importe quoi, il va aller toucher ceux qui mangent une chose et qui ont tous les goûts dans leur bouche. Il y a encore un autre midrash qui dit. Pourquoi le nahash a été choisi pour sanctions? Parce que Hashem il a dit au serpent, tu mangeras de la poussière toute ta vie. Il s'est tué, il a mangé de la poussière. Et lui, il viendra ce sera lui la sanction. Et donc, de ça, on apprend. Comme on l'a dit, on va apprendre pour nous. On n'est pas venu ici pour apprendre quelqu'un d'autre sur quelqu'un d'autre. On apprend pour nous. De voir comment déraciner. Et de voir comment est-ce qu'on peut être reconnaissant. Il faut prier pour mériter d'être reconnaissant. Pour être des gens reconnaissants, des gens qui vont bien, véritablement. Moi, je vais souvent dans les prisons pour donner cours. Cette semaine aussi, j'y étais. Si ça arrive, qu'un prisonnier s'évade, c'est les alarmes. Même si des fois on croit. Vous n'avez pas idée de quoi, qu'est-ce qui se passe. Connais-nous de quoi avec toi. Toute la preuve. Le prisonnier qui a disparu. Un homme, il doit lui être un prisonnier. Il doit être un jeu de mots avec les mots. Il faut qu'il sache que dès qu'il va s'amener, il y a les alarmes, il faut remercier pour tout. Dans les psaumes, le chapitre 37.
C'est écrit là-bas que. Et tu te réjouiras. C'est quelque chose de bien, ça. Sforno, Omer. Sforno, il dit. Là-bas, Nifla, c'est. Une chose incroyable. Yhazek Tader, Shahan Zochim. Qui va renforcer le chemin d'autres. Qu'on a le mérite de vous enseigner. Moi, Sforno, Omer. Il nous dit le Sforno. Adam, le Mashal. Hasselo, 100,000 shekels, je l'attends d'Abel Shelo. Par exemple, disons 100,000 shekels. Mais mettre, Hasselo, vous savez. Taïeb, la vie, 100,000 shekels. Et vraiment, il en a besoin. Il s'est engagé. Il manque ses 100,000 shekels pour marier son fils. אבל הבן אדם בעל אמונה. ואלוהם היא דבר לפה. הוא מאמין. היא ללפה. שמה? רס קרויון. ככה? ככה השם רוצה שלא יהיה לי. ככה, השם יבק ז'פה. אז אני ממש מרגיש כאילו שיש לי. Alors, je ressens que comme si j'avais. Et moi, je sais, moi, ça, c'est tout pour lui. Parce que tout ce que je fais, c'est pour moi. S'il a fait que je n'ai pas. Alors, je ressens comme si j'avais ça chez elle dans ma poche. Mais t'as un nègre à la chaîne. Pas simplement. Non, mais ça, t'as. Je dis pas ça en merci. T'as un nègre, ouais. T'as un nègre. Je me dis, qu'est-ce que j'ai mis des bons. Et t'as un nègre, chez elle, t'as un nègre. Quel plaisir, Hachem, il fait que j'ai 100 000 et t'as un nègre. Combien Hachem, il est bon. אם בן אדם מגיע לאמונה הזאת, לא סתם להגיד תודה, להגיע כזו אמונה, להתענג על השם בחסרונות, להאמין שהשם הוא רק טוב, ודאי זה הכי טוב בשבילי, כל סוג של ניסויים שבעולם, זה הטוב ביותר בשבילי, אז באמת אם אדם מגיע לכזו אמונה והתענג על השם, ויתן לך משעות. Hachem il donnera toutes les demandes de ton cœur. Il remplira toutes les demandes de ton cœur. Si tu arrives à cette foi-là incroyable, véritablement. Quand j'ai étudié ce forno-là, alors c'est vrai que je vous ai enseigné de dire merci sur les souffrances, les épreuves et les manques. Sur les difficultés. De dire merci sur les choses sur les gens, lesquels j'en pleure. Nous, on dit merci. Parce que si tu as la foi, c'est la résultante d'avoir la foi. Un homme qui a la foi dans le créateur de l'univers. Qui m'a fait cette chose-là? Qui me donne ce manque-là? Notre Père qui est aux cieux. Il est rempli d'amour envers toi. Que miséricorde. C'est ce bon Père-là. Ce bon Père, notre Père qui est aux cieux. Qui n'a que d'amour pour moi. C'est sûr que ici, c'est la meilleure chose qu'il y a pour moi. C'est ce qu'il y a de meilleur pour moi, véritablement. Et tu t'as dit ressenti, sentiment. C'est mauvais pour toi. Parce que qui c'est qui t'a fait ce mal? Qui c'est qui te l'a fait? Hachem. C'est Hachem, c'est Dieu. Alors tu méprises Dieu en ayant ce ressenti-là de dire qu'il t'a fait mal. Qui t'a fait cette chose-là? C'est pourquoi d'avoir foi. C'est comme ça qu'Hachem a décrété. D'arriver à un niveau où je me réjouis en Dieu. C'est un kiff. C'est sûr que c'est ce qu'Hachem a décrété. Quel kiff que j'ai pas. C'est vraiment que c'est tout là. Je kiffe que j'ai pas. Je kiffe que j'ai pas. Je me réjouis en Dieu de cette situation. Le fait de te réjouir en Dieu, il te donnera les besoins, les pensées de ton cœur, les demandes de ton cœur. להודות לשם, להלט השם, להגיע לאמונה הזאת. להגיע לאמונה הזאת, להיות שמח בחלקו. להיות שמח בחלקו, פרושו, להיות שמח בחלקו. חלקו זה מה שעובר עליך, זה חלקך. מה שעובר עליך, זה חלקך. Tout ce par lequel tu passes, c'est ta part. כל מה שעובר עליך. Et tout ce qui est. להגיע לאמונה הזאת. D'arriver à cette fois-là.
לעקור את הרע את הכפירה הזאת, את הרע להאמין שהשם הוא רק טוב d'avoir la foi que Hashem est toujours là, qu'il n'y a aucun mal, Amen, mais c'est... d'avoir une foi dans cela, d'y croire véritablement. Et je suis extrêmement renforcé aujourd'hui en étudiant le Likutei Halakhot. Cette semaine, j'ai eu quelque chose qui... J'étais dans un endroit... Dans le nord du pays. J'ai donné un cours à des jeunes gens. Et j'ai parlé sur la foi, etc. qu'on a. De jeunes gens. Sont venus me voir et me disent qu'ils souffrent de peur. Quel bahorim? Et moi je regarde des jeunes gens. C'est l'âge le plus. C'est marrant, mais le summum de l'épanouissement. Des jeunes gens de 20 ans qui souffrent de peur, d'angoisse. Alors j'ai tout de suite compris c'est quoi le problème. Je leur ai dit, regardez. Je vous l'ai déjà raconté et je vous le raconte encore. J'ai eu une histoire avec un juif. מהמרכז, du centre de היהודי הזה פגש אותי השגעה פרטית באיזה מקום ואמר לי שהוא לא יכול להירדם לא יכול לישון גם כדור שינה לא מועיל לו הוא כל כך נגע ללב שלי הצער שלו נגע ממש עוד בן אדם ככה סבל אמרתי אני גוזר שאתה ישן הלילה כמו תינוק je décrète que cette nuit tu vas dormir comme שומע תפילה השם ילך אותי לפייר cette nuit-là, il a dormi comme ça. Là, t'as dit, mais non, je ne le connais pas tellement, je ne sais pas vraiment ce qui s'est passé. Il est revenu me voir. Il m'a dit, Kvodav, t'as rien mal à être. Les somnifères ne fonctionnent pas. J'ai une dépression. Il n'y a rien, vraiment, je. Tu vas l'écouter autre part, Mathéla. Rebénis-moi encore. Il dit non, je te rebénis pas. Je dis non, je te rebénis pas. Pourquoi? Il m'a demandé pourquoi, pitié de moi. Mathéla, je lui dis non, je ne vais pas gâcher mon bracha. Pourquoi? Qui est-ce un iPhone? Parce que tu as un iPhone. On y est pas l'écouter. Je vais mettre un bracha chez toi. C'est vrai que ma bénédiction, elle va marcher. Tu vas encore redevenir en bonne santé. Tu vas encore regarder l'iPhone. Et tu vas redevenir encore. Tu ne vas pas gâcher mon bracha. Non, il. Pourquoi? Pour ça va marcher. Moi, je t'en sais là. או שאתה רוצה לזכור אותי, להצמיד אותי אליך. לא, תשמעו כל יום. כל יום. כשאתה מלואי, כשאתה כל יום. כל יום, תסתכל באייפון, תהיה חולה, אני בלה אליי, אני אלפה אותך. מה יהיה פה? הוא אומר, מה? אמרתי לו, אין, יש לך אייפון, נכון? הוא אומר, כן. אייפון, אתה פוגע בברית, אמרתי. פוגע בברית. לא, לא, לא. לא, לא. אבל הוא בן אדם סובל, סבל נורא. הלך, בא אליי עם פלאפון לאינטרנט. Il est revenu avec un téléphone qui n'est pas internet. עכשיו זה הולך אותי, אמר. עכשיו זה הולך אותי. דימנו, אסקו פמבינים. אמרתי, זה, לא תיגע עוד פעם. ואטנשיון. יש לי גם מחשב, אמרתי, מהגול, תכף תביא את המחשב שלך. זה דימדי שעושה עם ארדינטר. יאללה, איזה פספס דפור. אמרו שיתום, אותו ארדינטר. עושה לי, מה אתה עושה לי? חיכיתי לי בבית עד שהיה. אז הוא הולך תביא את המחשב. לא זזתי, שמתי אותו בארון, כאילו יש לי מקום בארון. J'ai mis dans mon armoire, comme ça j'avais de la place dans mon armoire, que ça va faire pour mettre ça. Mais dis maintenant, tu me bénis, tout ça, je le raconte à ces jeunes. Vous avez des iPhones. Vous avez Internet. Vous avez Internet. Vous avez Facebook. Instagram. Ah, très bien. Alors, souffrez. Vous transgressez des transgressions très graves. Un m'a dit. L'un d'entre eux m'a dit. Koulam kara. Mais tout le monde est comme ça. Koulam kara doze kara. Cette génération, elle est comme ça. Ni lo aniti lo. Et moi, je ne lui ai pas répondu. Lo aniti lo. באתי איתם לעוד עבודת השם, על אמונה, על התבודדות. יצאתי, הלכתי להתבודד. הפריאר פרסונל, אבק השם. ובהתבודדות.
J'ai prié un petit peu sur le peuple d'Israël comme j'ai fait tous les jours. Et dans mon état de doute, tout de suite, cette parole qui m'a dit sur ce jeune, tout le monde c'est comme ça. J'ai commencé à trembler, à souffrir, vous n'avez pas idée. J'ai dit, je dis quoi? מה, ככה הדור הגיע על כזה מצב קשה? כולם גונבים, אז גם אני מרחיק את התורה, לא תגנור. Tout le monde vole? כולם רוצים. La Torah, c'est écrit, tu voles pas? כולם ככה. Et la réponse, c'est quoi? Tout le monde vole. Tout le monde est comme ça. On arrive à cette situation. Ça veut dire que... דברים פה על אנשים ששומעים... Parle de gens... כי ביכול שומעים את התורה ומצוות. Gens qui respectent la Torah et les mitzvot. מה הטענה שלהם? כולם! C'est quoi la réponse? כולם אומרים לעשות את הדיברות, אז מה? בואו נתחיל את התורה, לא עושה טוב. אחר שאנחנו מרחקים את התורה, אני מזועזע. אין לכם מושג, מיום ראשון עד היום, אני מזועזע. אין לכם מושג. אני מזועזע מהתשובה של הבן אדם הזה. לראות את המצב הקשה של המשרד. כולם רוצים? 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 כולם עובר לא תנאף. היא תרנסגרס, אתה לא תדבוש חפה. עובר לא תתאבא, לא תעמוד, לא תטור על דרכם על הנכם, עובר על נשמתכם גדולה. עובר, ועכשיו אנחנו... היא תרנסגרס, היא יושב לי למנות כמה לבים, כמה עשרת הדירות, עובר. מה זה זה כולם ככה? בגלל שכל הדור עוברים על התורה, אז זהו, גם אנחנו מוחקים את התורה? Alors ça y est, on efface la Torah, on l'a Torah. On efface la Torah. Non, mahakim tasset adibrot. Ça y est, on efface les 10 commandements. Mahakim ta Torah. On efface cette Torah, la Torah. Est-ce qu'on met sur l'iPhone? À que tous. Il est gavé, il a vu autour les pots. Qui a iPhone, qui sont un homme et qui l'amène maintenant, même les femmes. Ah, les jeunes femmes. Ah, vous pensez que vous, les femmes, vous avez le droit d'avoir Instagram, Facebook. Vous avez pensé que vous avez le droit d'avoir Facebook. C'est permis pour vous d'avoir Instagram. Pourquoi? Pourquoi c'est permis pour vous? Lama. Pourquoi? כמה עבירות אתם עוברות? ובין דו טרנסגרסיות. וזה מחליש אתכם מהיראת שמיים. וזה מוריד אתכם מהיראת שמיים. מה לראות פריצות, זה לא מחליש אותך? זה מוריד את כל היראה מהשם. זה פה דיסנט, תות הקראנט דו דיו. כל שכן שיש עוד דברים נוראים שם. זה פורט חיזון כי אנקור דו טרשוס רדות על לבא. אז כל בהורה. Alors toute jeune fille. שיש להיראת שמיים. כי על הקראנט דו סייל. תיקח את האייפון שלה ותיתן אותו לפרידה. האייפון, אדון לו. נראה אתכם. נראה אתכם. אתם, יש לכם יראת שמיים? זה ולקחם דו סייל? בבקשה. מי יש לו יראת שמיים? כולם עוברים. Qui sait qu'il y a la crème du ciel? Tout le monde doit avoir un iPhone cachère. Tout le monde doit avoir un téléphone avec un fil. Un téléphone avec un fil. Un téléphone avec un fil. Et Internet. Il n'a pas de lien avec Internet. Un téléphone qui n'a pas de lien du tout. איזה בקשה אתה מבקש? מבקש בקשה, אני אגזור על זה. יא כלכם כאן נשמע איפה. שבוא משיע, אמן. דברתי, דברתי, זה דקד יום שזה, זה כמו שחיון, כמו שחיון. כמו נכון? נכון? מה שהפרטי שלו כבר הגיע. נכון? כל הכבוד. יפה מאוד.
Femot. Très bien. Il faut la guerre sur ce phénomène, cette épidémie redoutable là. Il faut faire la guerre sur ça. Bon, j'ai une bonne nouvelle. Grâce à Dieu, on a une bonne nouvelle. On a une ligne. On écoute mes cours par le téléphone. On n'a plus besoin d'aller sur Internet ou... Et d'écouter le cours sur le sujet que tu veux. On va te donner ta mispar, ta quoi, on y l'aide à ta. Moi, je t'en occupe. On va vous donner un le numéro de téléphone. Dame, quoi, je m'aise chez vous, chose. Quand on y peut écouter. Mais non, c'est chez vous, et comme il veut. L'autre, il m'a Instagram, Instagram ou Instagram. Ah, je sais pas comment on dit ces choses-là. Il faut faire la guerre sur cette épidémie. Celui qui a la crainte du ciel. Pourquoi transgresser la Torah? C'est quoi cette réponse, cet argument de dire que tout le monde fait ça? Alors, pour pouvoir nous renforcer sur la ligne du repentir, je vais vous dire une chose incroyable qui renforce énormément. Rav Israël de Gour, que son mérite nous protège. C'est le Beth Israël. Il a posé la question à un jeune homme. C'est quoi la louange la plus grande que tu peux louer Dieu? C'est quoi cette louange? C'est quoi cette louange la plus grande que tu puisses faire? Son téléphone d'enfer. Il est où ce juif là qui vient de donner ce téléphone? D'abord, bon, bien ici. Et je me disais, Qu'est-ce qui m'amène son téléphone en échange? Il n'y a personne qui veut recevoir. On verra dans un instant. Alors je répète. Beth Israël Migour, de Gour, son mari nous protège. Sha'al Bahour. Il a posé une question à moi. C'est quoi la louange la plus grande qu'on puisse faire à Dieu? Quoi cette louange que tu peux dire c'est la plus grande que je peux faire à Dieu? Non, la guide, Hadagidon, il y en a qui va dire que Dieu est bon, que Dieu il est bon, je vous dis la vérité, moi je ne savais pas. Vous ne croyez pas qu'il y a quelqu'un qui ne savait pas. Moi aussi je ne savais pas quoi dire. Comme ça il a posé la question à ce jeune homme. Il a dit, il aura un jeune homme, il a dit, dites-moi. Il a dit la louange la plus grande qu'on puisse faire à Dieu, c'est que Dieu, jamais il rigole. Il n'a pas compris. Il n'a pas expliqué. Ça veut dire quoi qu'il ne sait pas. Il est parti. Non, chez Shiva. À son Rachid. Le Pnei Menachem. Il a été voir comme il avait la crainte de demander à Admon. Il n'a pas osé parler devant le Bahour. Il a dit maintenant moi je suis en tant que Rav Yeshiva. Si maintenant moi je suis un Bahour. Kvodarav, zéro, c'est pas marrant. Tislahli. On va pas me avoir. Maintenant le Rosh Yeshiva, il y a quelqu'un qui vient, qui je lui ai demandé de faire quelque chose et il vient me voir, il vient me voir, je recommence plus. Il dit, au bout d'un moment, je vais rigoler quand tu vas venir me voir. Il dit, Dieu, mais Dieu rigole jamais. Au million de pommes. Même si un million de fois,
Qui revient et tu dis, je vais pas recommencer. Hachem, il croit en Jésus. Qui revient le voir. Tandis que béni soit Hachem, que tu veux de notre repentir. Ah, maintenant on peut comprendre. Ta perouche. Explication. C'est quoi? C'est ce que ça veut dire que Dieu fasse ce que tu moi maintenant, comment moi en tant que Shiva. Au bout d'un certain moment, je vais rigoler. L'élève, il refait l'erreur, il revient, il refait. Il revient, il refait l'erreur, pardon. Il va dire que je vais le refaire, au bout d'un moment, je vais plus le faire. Je rigolais. Et Hachem qui veut, la Tshuva, il veut le repentir. Il veut le repentir tout le temps, il a la foi que je suis. Il le dit, qu'il a la foi, qu'il a l'intention de ça. Et que vraiment il l'a dit. Et que même s'il a pas réussi à tenir dans ce sujet, c'est un autre sujet, c'est parce qu'il veut pas. Ce qu'il a dit, c'est qu'il voulait. Vraiment, véritablement. Le fait qu'il n'ait pas réussi à tenir sa parole, c'est pas parce qu'il a menti, c'est pas du mensonge. C'est un juif qui dit merci, c'est qu'il a l'intention de dire merci. Il dit de pardon. S'il dit qu'il regrette, c'est qu'il a vraiment son regret. Il dit vraiment attention. C'est vraiment ce juif-là qui ne veut pas recommencer, c'est qu'il a vraiment son regret de ne pas recommencer. C'est ça la plus grande grange qu'on peut donner sur nous. Et c'est un renforcement énorme pour que chacun d'entre nous, on se mette à se repentir. Jamais tu dis, qu'il y a moi. Encore, je vais dire pardon à Hachem, encore, je vais me dire pardon, c'est une blague. Oui, je te dis pardon. Même si tu as dit 10 fois pardon, 1000 fois pardon. Bien sûr que tu as voulu. Peut-être que tu n'es pas encore la forme de te battre ce mauvais penchant. Ça ne veut pas dire que tu ne veux pas. Hachem, il veut ton repentir. Quand tu as cette chouba. Il veut. Tu te repens. Jamais tu t'affaiblis. Aucune mauvaise pensée vient t'affaiblir. Amash. Véritablement. Amash. Rassol et un chatoda. Oula, il finit, il n'y a qu'à l'échem que ça te l'écoute à la chod. Il n'y a qu'à ça, t'as été. Je vais essayer de vous dire un peu l'écoute à la fin. Comment est-ce qu'on va faire repentir le peuple d'Israël avec tout leur iPhone, avec tout leur téléphone portable? Qu'est-ce qu'on va faire? Comment est-ce qu'on va leur faire se repentir? De quelle manière? Alors, par la première chose, j'ai utilisé l'écoute à la chod dans la partie du Kriyat Shema, la halakha 4. Rabbi Nathan de Breslev, Tzal, il dit. שאפילו שאנשים עדיין לא זכו. Il dit que même si les gens ils ont pas encore eu le mérite. נמצאים הכי גרוע. Dans des situations. הדיבורים של האמונה שלהם כוח לתקן את הבן אדם. Mais les paroles de la foi ils ont la puissance. זה כל הזמן, בוא חושב. De réparer la maison. אנחנו משלמים דיבור של האמונה. Chaque endroit où. סכים. אחר כך מתגברים גם על היצרה שלה. Les gens ils se renforcent. Après ils peuvent se battre contre leur mauvais penchant. Sur leur. Bon, on met Nathan. Qu'est-ce qu'ils vont devenir? הדיבורים של האמונה שלהם כוח. De fois, elles ont la force de faire faire tchouva, de faire faire repentir l'homme. Pourquoi tout le sujet de diffuser la Emouna, le fait de pouvoir, cette chance de pouvoir diffuser la foi à tout le peuple d'Israël dans le monde entier, c'est une obligation énorme. C'est comme ça que tu as dit. Du conseil pour tout ça, c'est l'essentiel, c'est la sainte foi. Il explique une incroyable que l'essentiel de la foi, que ce soit de façon générale pour la Torah, dans le détail, pour chaque génération, il faut se rapprocher du tzadik du tzadik.
de la génération de l'essentiel, c'est la foi, et d'annuler sa connaissance à soi. Il y a un conseil. C'est de nous renforcer avec la foi. Et vous parlez avec Hachem, de retenir tout le temps cette règle. Tout celui qui a la foi, il parle avec Dieu sans aucun livre et tout le temps se rappelle de cette règle-là, de parler avec Dieu, de lui parler. Et qu'on a le mérite avec le ciel. Mademoiselle, qu'est-ce que tu veux lui dire? Si Mashiach vient maintenant aujourd'hui, qu'est-ce que tu veux lui dire? De faire sortir. On doit être des gens purs, des gens saints. Et qu'on ait grâce à ça des enfants saints. Toute la sainteté des enfants, elle dépend de la sainteté des yeux. Un homme qui veut mériter d'avoir un enfant saint et pur, ça dépend de son regard, de sa préservation, de mon regard. Dans quelques temps, il y a Rosh Hashanah qui approche. Quand tu viens ici, n'attendez pas la dernière minute pour vous inscrire. Il y a mon fils qui est présent, on peut vous inscrire dans maintenant. N'attendez pas le dernier instant. Vous pouvez dès maintenant choisir vos avions, vos billets d'avion pour quitter la France aérienne. Quand on revient, n'attendez pas le dernier instant. Et mon fils qui est là, vous pouvez déjà vous inscrire pour Rosh Hashanah. Même si dans un... N'attendez pas le monde, c'est trop pour votre monde. Inscrivez-vous maintenant, dès maintenant. Et commencez à prier.